Qaasuitsup Kommuniata avinneqartussaajunnaarnera mamaattuussutigineqaqaaq. Taasisummi amerlanerpaartaasa avinnissaq kissaatigigaluaraat kommuni akissaqanngitsoq Namminersorlutik Oqartussaniit nalilerneqarpoq. Tunniutiinnartoqarnianngikkaluartorli pakatsisoqarpoq. Uanga pakatseqasutut oqartariaqarpunga soorunami, ilumoorsimappat, avinneqassanngitsoq. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qaleralinnut tunngasunik aallarniuteqaqqaassaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu pisisartut piumasaqarneruleriartuinnarput. Piujuaannartitsinissarlu siunertaralugu aalisartut pisaannik MSC-mik meqqilinnik pisisartut piserusunneruleraluttuinnarput. Qalerallilli MSC-mik meqqilersorneqartarnerat pisariaqanngikkaluartoq SQAPK isumaqarpoq. Ima pisiniaraangatta. Qanoq meqqeqarneri maluginiarnerulernikuuarput. Nunarsuatsinnimi pisisartut MSC-mik meqqilinnik piserusunnerulernikuupput. Tassami MSC ilisarnaat taanna avatangiisinik illersuinermut ilisarnaataavoq. Pingaaruteqartupilussuuvoq pisisartut ingammik Europamiut taakkua avatangiisinut illersuinermut ataqqinninnermut aamma pingaartitsinermut isiginiarnipilorujussuanngornikuummata. Taamaakkaluartoq SQAPK-mit qalerallit MSC-mik meqqeqalernersaat pisariaqarsorineqanngilaq. Massakkut MSC-mik meqqilersuiniarutta, assigiinnarpaa oqaatigissagaanni ilisimasaqarfiginngisatsinnut MSC-mik meqqilissalluta. SQAPK-mit tunngavilersuutigineqarpoq imartatsinni ilisimasat annikippallaarneri. Taamatullu qularineqarmat nunatsinnut pitsaasumik kinguneqarnissaa. Uagut isumaqanngilagut MSC-mik meqqilersuinissaq inuiaqatigiit ulluinnarni inuuniarnerata pitsaasumik ingerlanneqarnissaaninngaanniit MSC-mik meqqilersuinissaq pingaarnerusutut isiginngilaq. Nunatsinnimi tunisassiornermi meqqilersuisarneq pisariaqarlunilu aningaasarsiornikkut iluaqutaasussaammat avaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. Siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aamma iluaqutigisussaavaat. Taamaattumik anguniarneqartariaqaraluarpoq, isumaga malillugu qalerallit aamma taakkua MSC-mik ilisarnaaserneqarnissaat. Qalerallit pillugit ilanngutassiaq qulaarpaamut sisamanngorpat aallakaatinneqartussamut atatillugu suliaavoq. Nuummi aalisartut arfinillit umiarsualivimmik 2009 aasaagaa unioqqutitillutik assersuisimanertik pissutigalugu eqqartuussivimmi suliamik ingerlatitseqqiinerat Nunatta Eqqartuussiviani ullumi pisussaagaluaq aqagumut nalunaaqutaq marlunut kinguartinneqarpoq. Nuummi aalisartut arfinillit Kalaallit Nunaanni pinerluttulerinermik inatsit paragraf 67 immikkoortoq 1 malillugu tassalu ingerlatsinermik akornusersuisimasutut siorna 2015-imi 2500 koruuninik akiligassineqarput. Unnerluutigineqartulli pineqaatissiissut suliassanngorteqqippaat sakkukilliivigineqarnissamik piumasaqarlutik. Inerniliussarli politimesterip annikigaa akiligassiissutigineqartullu amerlineqarnissaat piumasaralugu. Umiarsualiviup assersorneqarneraniit ukiut arfineq-marlunngulersullu aalisartut arfinillit aqagu eqqartuunneqaqqittussanngorput. Aalisartut pineqartut eqqartuussineq aatsaat naammassippat oqaaseqarumallutik Qanoruumut oqarput. Nunatta Danmarkillu akornanni uranimik piiaanissamut nunatsinniillu annissuinissamut sillimaniarnikkut isumaqatigiissutigineqartoq avatangiisinut inuiaqatigiillu peqqissusaannut ulorianarluinnartuusoq Avataq avatangiisinut illersuiniaqatigiiffiit arlallit peqatigalugit naliliipput. Aatsitassanik piiaanermit minguit igitassat asimi uninngatiinnarnissaat peqqinnanngilluinnartoq Avataq isumaqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissap EU-p aatsitassarsiornermi eqqagassanut maleruagassarititaanut malinninngitsoq ilaatigut Avatap nalunaarummini tikkuarpaa. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qaasuitsup Kommunia avinneqassanngilaq. Tamanna naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisartoqatigiit Naalakkersuisut siulittaasuanik kommunit sisamaasut borgmesteriinit KANUKOKA-llu siulittaasuanit inuttaqartumit aalajangiunneqarpoq. Taamaalilluni nunarsuarmi kommunit avannarlersaat annertunerpaartaallu arfineq-pingasunik illoqarfilik 32-nillu nunaqarfeqartoq ataasiuinnassaaq. Kommunip avinneqarnissaa pillugu innuttaasunut taasisitsinermi ukiut marluk matuma siorna pisumi taasisut 79 procentiisa kommunip avinneqarnissaa kissaatigigaluarpaat. Taasisinnaasut affaat, tassa 52 procentii, taamani taasiartorlutik. Innuttaasut kommunip avinneqarnissaanut aningaasatigut kingunerisinnaasaat pillugit paasitinneqarsimanngillat. Aalajangernermi ilaatigut tamanna tunngavilersuutigineqarpoq. Qaasuitsulli Kommuniani Siumut gruppiata kommunip avinneqarnissaa sulissutigiinnarniarpaa. Nunarsuarmi kommunit annersaata avinneqannginnissaanik oqariartorneq Qaasuitsup Kommuniani Siumut gruppiata nuannaarutiginngivippaa. Uanga pakatseqasutut oqartariaqarpunga soorunami ilumoorsimappat avinneqassanngitsoq. Naalakkersuinikkummi ataqatigiissaarisoqatigiit innuttaasut taasitinneqarsimanerata amigartumik tunngaveqarsimanera tikkuaraluaraat Siumut gruppia nakkaannarumanngilaq. Tassa uniinnartoqarnavianngilaq, innuttaasut ataqqisariaqarpagut, innuttaasut taasisoreerpagut, taamalu amerlatigisut avikkusupput, taamaattumik suliassartassat massakkut imaappoq. Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigissavarput ataatsimiititaliami aamma Siumut gruppiani avinneqarnissarput aatsaat iluamik ilungersuutigilissavarput. Innuttaasunik sullissineq oqartussaaqataasutullu misigineq eqqunneqaqqissappat avinnissaq allaqqunneqarsinnaajunnaarsimasoq gruppi isumaqarpoq. Pitsanngorsarniarneqaruni aqqutissaq ataasiinnaavoq, tassalu kommunerujussuaq una avinneqartariaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqavoq, issuaani aallartippoq. Innuttaasut taasereernerat ataqqillugu Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa sulissutigineqassaaq naammassineqarlunilu. Issuaaneq naavoq. Isumaqatigiissullu eqquutsinneqanngitsoq gruppi isumaqatigiittoq isumaqarpoq. Naapertuutinngilluinnaqqissaarpoq pakatsinartorujussuulluni, taamaattumik uanga upperinngilara ilumut Kim Kielsenip akisussaasup taama avammut nalunaarutiginninnera ilumut eqqortuunersoq. Ataqatigiissaarisoqatigiilli matumani tunngavilersuutigaat innuttaasut taasitinneqarmata avittoqassappat aningaasatigut kingunerisinnaasai iluamik paasissutissiissutigineqannginnerat aningaasartuutissaqassaarlumi. Kiamik akilissavai? Tassa kalaallit akileraartartuuvugut, Qaasuitsup Kommunia annertoorujussuarmik Nuup karsianut isaatitsisuuvoq. Allaat 65 procentiuvoq angullugu kaaviiaartitat Qaasuitsup Kommunianinngaanniit nakkartinneqartarput, pisertinneqartarput. Taamaattumik innuttaasut uani kissaataat aammalu kommunalbestyrelsip kissaataa tusaanngitsooriinnerneqarsinnaanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen sammisamut tunngatillugu oqaaseqartinniarsimagaluarparput, ullumili pisinnaanngilaq. Sammisamulli tunngatillugu aqagu oqaaseqarsinnaanini nalunaarutigaa. Qeqertarsuup ernga bakteriaqarpallaartoq misissuinermi kingullermi uppernarsarneqarmat Qeqertarsuarmiut imermik iminnginnerminni allatulluunniit imermik atuilinnginnerminni qalaaseqqaartarnissaat inassutigineqarpoq. Suliffeqarfiittaaq imermik qalaasisarnissaat inassutigineqarpoq. Tamannalu tunisassiornermi aamma atuutsinneqarluni. Qeqertarsuup ernga bakteriaarunniariarpat inassutigineqartoq unitsinneqarumaartoq uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik nalunaaruteqarpoq. Nunaqarfimmiut illoqarfimmiullu nuttartarnerat sumik pissuteqarnersoq ilaatigut paasiniarlugu misissuisoqartussanngorpoq. Paasissutissammi atorfissaqartinneqaqaat. Innuttaasummi najugarisaminni suna isiginiartarneraat ilaatigut paasiniarneqarpoq. Tamanna annerusumik paasisaqarfiginiarlugu suleqaterput Dorthea Johansen maanna Katuami sammisaq pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsisoqarnerani malinnaasoq attaveqarfigaarput. Dorthea, misissuinissami sunaana pingaartinneqartoq? Tassa misissuinissami ilaatigut paasiniarpaat innuttaasut najugaqarfimminninngaanniit nuunnissamik eqqarsaateqaraangamik sunarpiaq isiginiartarneraat, soorlu suliffiusinnaapput imaluunniit ilaqutaasinnaapput, suut peqqutigalugit nuunnissamik eqqarsaateqarnersut, sorpassuusinnaappulluunniit. Atagu ingerlaqqatsigata ilanngutassiaq takulaariartigu. Den viser her med antal sårbarheder. Najugaqarfiit sanngiissusaat nukittussusaallu agguataarnerat misissorsimavaa. Assersuutigalugu Tasiilaq isortugaluartoq najugaqarfittut nukittussuteqarpoq. Akunnaarlu sanngiissuteqarluni. Innuttaasunillu paasiniarusuppaa najugaqarfik qanoq ittoq najugarissallugu orniginarnerunersoq. Vi stiller nogle spørgsmål om, jamen, hvis du nu Apererusuppagut illoqarfimmut nunaqarfimmulluunniit nuunnissaminnik eqqarsaateqarunik suna pingaarnerutillugu nuukkusunnersut. Matumani paasiniassagatsigu suna pissutigalugu nuuttoqartarnersoq. Et billede af, jamen, hvad er det for nogle ting, der får folk til at flytte? Innuttaasullu isumaat paasereerunikkit paasisat Naalakkersuisunut saqqummiunneqassapput. Taamaalilluni kommunini politikerini allaffeqarfinnilu aalajangiisoqassatillugu nassuiaatit sakkussatut atorneqartassapput, taamaalillutik aalajangiisoqalernermi ilanngunneqartassallutik. Og så de kan bruge det i deres lovgivning og deres beslutninger og Politikerit inatsisiliornissamut aalajangiinissamulluunniit atatillugit paasissutissat atorsinnaassavaat. Karen Maria Nathansen, illit innuttaasutut ataatsimeeqataanissat pingaaruteqartippat, sooruna? Isumaqarama innuttaaqataaninni oqartussaaqataanerit tassunga takutissinnaasariaqarakku politikerit aamma sakkussaannik tunioraasussaagatta unnummut, taamaammat pingaartutut isigivara. Takkunnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Illit taava una ataatsimiinneq sumut atorsinnaaviuk? Tassani uanga takutissinnaavara uku misissuinermi paasissutissanik tunioraasoqataasinnaagami innuttaaqataaninni. Taamaammat pingaarutilik uanga isigeqaara assut. Amerlanertigut immaqa eqqarsartarunarata aamma politikerit oqartussaaffik tamaat tunniuttarlugu. Kisianni uanga massakkut piumaffigineqarpunga innuttaaqataanitsinni tassani tunioraasalluta paasissutissanik. Taava manna ilinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat pingaaruteqartutut isigigakku takkuttariaqartutut aamma isigisimagama. Suna paaserusussinnaaviuk una paasitsinnianera? Soorlu paasissutissat una soqutiginartorujussuuppat, soorlu ila nuttartartorujussuuvoq nunatsinni, taavalu aamma suliffeqarfiit assigiinngitsut qanoq inuttut uanga atugaqarnissakka qanoq pingaaruteqartigisoq oqaatiginissaa tassani. Innuttaasunik ataatsimiititsineq qulingiluat tungaanut ingerlassaaq. Qujanaq. Suleqatitsinnut Dorthea Johansenimut uaguttaaq qujavugut. Ülkemizde bölücü terör örgütüyle mücadele ediyoruz. Tyrkiami præsidenti ilungersunartut pillugit qisuariaateqarpoq. Syriami pissutsit ilungersunarluinnartut pillugit peqqarniisaarniat siuariartuinnarneranut pissutaasut Tyrkiap præsidentiata Recep Tayyip Erdoganip oqaatigaa. Tamanna isumaqarpoq Syriami pissutsit pissutaallutik ingasaassillutik peqqarniisaarniat ajornartorsiutaanerulersimasut nunallu sanilerisani uiverfiusuni peqqarniisaarniat amerliartuinnarlutillu siaruariartuinnassasut præsidenti isumaqarpoq. Syriami nunaavoq peqqarniisaarniaqarfinngorsimasoq nunallu qanitariit akornanni Tyrkia maanna ilungersunartorfiunerpaallunilu eqqugaanerpaasoq. Son dönemde Syriami naalakkersuisut nunallu iligisai Syriap avannaatungaani silaannakkut sakkortusiartuinnavissumik saassussisaqattaarput. Syriallu illoqarfitoqaanut suli qaartartumeerisoqartuarluni. Ullullu qulit ingerlanerinnaani inuit sussuseqanngitsut 600 missaanniittut toqutaasimapput. Tamannalu nunanut killeqarfinnut qimaasoqarnerulerneranik kinguneqarpoq. Çoğu sivil. Indiami New Delhimi imissaaleqinersuaqarpoq. Imeqarniarnerup aaqqiivigineqarnissaa aatsaat ullut pingasut qaangiuppata aaqqiivigineqarnissaa naatsorsuutigineqarmat atuarfiit tamarmik matoqqatinneqarput. Innuttaasummi 18 millionanik ikinnerunngitsut imeqarniarnikkut eqqugaaqqapput. Imissaaleqisoqarpoq akerliussutsimik takutitsisut immikkoortinneqartutut misigisut imeqarfiup aqqutaannik aserorterimmata. Taakku isumaqarput suliffissatigut universitetinilu agguaasseriaatsit pillugit pisortat ikiorsigasuartariaqartut. Biilit umiarsuillu imermik assartuipput. Sapinngisamillu sumiiffinni assigiinngitsuni pilersuiniartoqaleruttortoq imeqarnermut ministeri Kapil Mishra oqarpoq. Illoqarfiullu annersaanni New Delhimi sakkutuut akerliussutsimik takutitsisut pissutaallutik illoqarfimmi takussaapput. Akersuuttoqarnerani inuit 12-it ajunaarsimapput. Aajaajeertunik naggasiisussanngorpugut. Qilaatersorpalaaq Qaqortup katersortarfiani tallimanngormat nipisiassaavoq. Illoqarfimmi qilaasiornermik ilinniartitsisoqareersorlu unnussiuaartitsisoqarmat tusarnaariat alutorsavissorput. Sulisartut Højskoliani ukiuunerani atuartut nammineerlutik qilaasiaminnik qilaatersortut tusarnaartitsisut ilagaat. Assorujussuaq pissarsiararpunga. Isumaliorluinnaqqissaarpunga taama katerisimaartitsinerit akilikinnerusariaqaraluartut kalaaliulluinnaqqissaassusarput. Taamaasilluni nukittorsarneqarujussuarsinnaavoq. Nipilersortartoq aamma qilaatersortartoq qilaasiornermillu ilinniartitsisartoq Lars Sundvig Immanuelsen qilaasiornermik Qaqortumi ilinniartitseqqammerpoq. Ilaanni qujaniaraangama, qinuniaraangamaluunniit taanna atortarpara. Sulisartut Højskoliani atuartut Qaqortormiullu soqutiginnittut qilaatitaartinneqarput. Tassa inngerut tamarmik pingaaruteqaramik asuliinnaannginnamik immaqa tusarnaarlugu naatsuaraasinnaapput isumaqarpianngitsullu isumaqarfigineqarsinnaallutik kisianni kimittuut, oqaatsit kimittuut atorneqartarsimagamik. Tusarnaartut tiguartissimaarput. Aamma oqaatigereerpaa nuannaartilluta nikallungatilluta arlaatigut sutigut inuunitsinnut attuumassuteqartorujussuugami. Taamatut utersaartinniartutullu sulineq torrallataavoq. Nuanneqaaq pissarsiaqarnaqaluni. Nuanneqaaq pikkunaq pissarsiaqarnartorujussuugassaq. Ilaana meeqqakkut kisuugallarmatalu qilaateqartaratta. Aliikkutarilaartarparput. Tusarnaariat qamuuna nukittuallassimallutik misigisimapput. Misigisimavunga assut nukittuallassuugut maannakkut. Kalaallisuinnaq oqalulluta maannakkut tusarnaatimmatigut. Qilaasiorneq qilaatersornerlu Qaqortumi soqutigineqaqimmat qilaasiornermik ilinniartitsisoq ukiamut Qaqortumukaqqissalluni naatsorsuuteqarpoq. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut. Nutaarsiassanik allanik malinnaarusukkuit nittartagarput knr.gl malinnaavigisinnaavat. Ajunnginniarisi.